nōna te reo Waiti I rongo hia e tātou i ngā kiriata reo Māori a Disney. Ara ia Frozen me Moana. Me te aha, ko ai o tātou, kāore e miharo ana ki te tāhua o te reo waiata o Jaden Randall o Waikato. Ka mutu nā tōna korokoro tūitanga ko ia tētahi o ngā Māori toko waru I koke ki ngā whiringa whaeti o te whakataetai The Voice I ahi tareiria. I nai anei, kua koke anō ia ki te whiringa toa. Kei a Mārena Mane te pūrongo. Kua waiwahi atu tēnei uri no Waikato ki ngā whiringa toa o The Voice ahi tareiria. My intention of going on the show was just to hopefully, inspire tamariki, rangatahi, to chase their dreams. And so even to get through the blind audition was such a, surreal feeling. Ko ka pohia ke e ia ngā kaumaha o ngā kai whakarongo e whakaatu ana I tōna reo ti uri, me tōna ahurea hoki. We had Letitia Butler, we had Jaden Shingleton, and we also had Roland Williams, who's from Auckland. Like your love to get me high. They're all just amazing people. It was awesome to have two other Māori with me in the semi-finals and being able to share that experience and represent our culture. That's our goal. I tōna tamarikitanga karangona ko tōna reo ki ngā kiriata reo Māori o Moana me Frozen. At 16, very grateful, very lucky to have voiced Moana in Moana Reo Māori. 2021 I did Frozen. Massive thank you to Matiwa Media, Disney Reo Māori, my whānau. Honestly, there's so many. I was falling hard with it. Hei tā ngā mātanga o te ao pūoro, ko tāna whaiwahi atu ki te whakaaturanga nei, e kite ai I tōna ahurea Māori, e whakapakari hoki ana I te reanga hou o ngā kaiwaiata. It was an eye-opening experience. It is very, demanding just in the sense that you always need to be on. There's cameras everywhere. When you're in the makeup chair, you need to look alive, warm up while you're getting your hair done. It's a lot going on all of the time. Hei te pō o te hanarei I ahi tareiria e hua ai te toa o tēnei whakataitai kaiwaiata. Unfortunately, in Aotearoa, we can't vote, so e te whānau. If you have any whānau in Australia, then you can vote. Mārena Mane, te karere.